Jui dor chit lo ko di pini thu ke. Jui dor chit pupe si tangka ik buk jong dolo ko. Nang thek-ong ajoine lo di. Ne atok no tovar chini-ong lesi. Asonte tangka kave kava pen ne chilon chit po ko. Laso alam lo, nang dokok lesi lo ko. Nang le ave asonte ik buk po. Oh, Tipi, nalo pale po ho? Ne penang tijo kodak an bang pale po ne, reng si nang kehang amat non amat kereng longsi paleji puti. Eh, kalang ma. Gari checking do-o le ma. Nang ke helmet chevan bi bonta. O elang, koson lo ante ho. Reng an phone chokol nang la. To Tipi nang ante phone chingki tha, netum dam thu lang. Hello. Hello. Oreng ne pini vang un-elo. Police checking do tho, ne ke helmet ana chevan bi jo. Koson ma oi, lason ke jat pen non vangvek nangpo, ne ke neng hong kok lo damvek nangpo. Koson ma oi ante ho. Koson ma kali lo oi, majok nang tame lo, helmet nanghang lo oi, damvek nangpo. Ajat tame ne matha po ho. Matha ta matha serak oi, lapen vang ta vang serak oi, neng hong kok lo. O Klarson, thelang o, eson lam si kidon dop dop la. Kopi apot lilo ho Tipi hai nang ke? Eh, kene ti Klarson, nangtum along helmet do si alom suhan nangpidun ma pu mo nang hem sthon kok po. Ante, ne helmet kalidet ke ante jo kopu le. Lapu ne jirpo helmet pina ke. Ne arjudet po sita de. Eko, salo hala Tipi ke helmet nanghang ko, lonji ma londe ma. Ma Tipi ma ko ne chinine ho. Le ka choilir chot bang. Lama yo. Koson lo ante, lodunji te lodunde nang ko, mo ta nang lo cheham nangpo, ne ke ham di lo hem chini ko. Ne ta hang khe lo ko bang si nang hang li nang te, koson lo. To ante ho lodun na ho. Ho. Kon ta yo helmet ta langno ti ko. Langno ti ko. Kelang me kelangno lang na lo ho. Helmet bang ke nang hang pidet lo yo sita mo hala along le chethon mo de. Ho. To ante Tipi mo nangtum che contact de na ho. Oi to. Ne phone number nang lon de po. 080. Thank you lo de Klarson. Morning sam sana po ne. People ing nang helmet chekup ta nang dak kangni lun ke. Nang ipu 1 hour pen nangli rokji pu amat non ke 5 hour pleng thurok lo ke yo. Amat si ne ta kedam kachingkhan ason nang nak amat ekdom ready pulo jo. O ik, gari checking dum dopik ne hem ante helmet chepon pe der ma jo. Laso helmet ta han ne jirpo ta nong si chingthum dam ne ke. Ihin kedam hin kedam ma der kloi lo. Thek u lo. Pada pen nangpudun lo bo. La helmet chepon duk pu. Ke checking aphere chot kali oso. La nangphu nani tongdak na pu ta chematha nangji. Safety pa, safety pu hor mu he. Chini bo. Pon nangji. Non ponpe tha phobat lo bo sita. Ne bang si derbin po bo ya. Ko la hala sabi ban ho. Kedam po. Ko lo. Mati ko. Pa der ho. Oso ma ta. Pina penang lodunde. Hala gari jangthu. Ejoi bak nangthapi pu ke matha thelo bo. Ake joi lo yo. Ihin hijuk ta hijuk soi, ihin hijuk ta hijuk soi masi do olang ban mathai thedal ik ne ke. Are, mano lagi ho? Hello? Ha? Helmet? Oh. Nehem an ha? Het, nehem ke vang nang ne ho. Nehem e sapha bang ve morang tang henlo. Mo ha tovar along chetong chokche ma la ho. Oh, choklo tovar along chetong nang mo ne nang call pon te de. Oi to to. Ai koson lo ho ne. Arloso pen ta lam ithira chingki longle pin la koson ne dam hai pelo. Kali lo. Klarson aphan call rong nang pulo. Kopi amonit si nang receive sedel ante ho. Jo nang receive sedel hai. Imson aphan call nang la. Hello. Oh, eko jirpo nang nalo do ke. Hidi si do. Pi kam lo nang hidi do ke. Oh, Sok Road along si do ha. To nang Sok Road chibi kok sita non nelong vang tho, elong adim dam sena. De. O to to vang ente. Hai to. Nang kroi chilo lai nut bang jo. Mat hala ho, chohang pon nangpo ke la ho. O, Rup aphan phone cho-call pu aphan chohang pon nangpo bo. Hello, o Rup nang pilo klem e o. Acha ta klemkle pute ne long nangdun ma o, helmet chethon dam pu ti jo. Amonit aphan chetong te pin nang mati lasi nang nangdun ma pulo. Ini vera ma. O Rup dak malom linghong nang de. Nahok linghong lo choklo oi. Nang komat tong nangchetong neli nangchinine ke. Komat ne atum si nangtin he. Li pen Rup pen nak muyo. Nangchinine phai ko. Lapu aphan ne tumi chetong lo, just ta lapu aphan ne chinine lang ko ho. Nangthan bo latum amen yo de. Laso amen abangke Roptalin lo. Laso amen abangke Lina lo. Ako laso amen abangke Longson pu. Oh, kalang. Nangtum labang he di rong do-e dan mat. Nangtum chichinine detlo. Jo tumi helmet nangthon lo. Choro lo de, dak nangthon ko ko. Ba nang ke scooty ta larvoi bo, arnivang ihum jat bo nang ke. Labang preksi nang na. Atumi scooty nalon te. Ne scooty ali lapu Rup scooty yo lang bag thek oda masine nai bag. Ba li nangtum ke cheso bo. Scooty pen ason ne detlo ma. Ta o itum aphan cheso to. To nang son tha to. Jo, karcha apor ave theklong lo bo. He jo lapu, imson alam le karju nanglang ma. Bang nangchopanang tablo nangtum aphan. Damthu lang de. Oi to. O Rup to thama dam nang to. Hello? Koson lo ante ho? Lam Sophie ke hai. Kali mati nang e hai ta hai ko mati. Ako chingki ta chingki me mati nang e. Itum ta pini ke lason an jui dam nang ma la ho. Ha? Langsun an, langsun jui dam nang ma pu. Ha, krap sapi te hedi hai, sai, sai de lagi. Ante, penap-e kroivek nangpo de, krap sapi ke hai. Ajat penap-e penap-e jui dam longvek nangpo, chokbo. De, jui dam longvek nangpo, betul. Nang-ik ke bang ha. Lo nang-ik bang, pulote phone chingki le pu yan ma lo. Ante thak an pidamji punoi, pilo nangpathe tap re nangpo. Komat nangpaphere piduk pedak. Henu dak le yu, ke hai jai ason. Direct thak an pidam lang, ne masin ik ke bang pele. Oh. Anke bita kok dam lang. Te nang an cholo ma chochela. Chochela. Piham lo. Hanserong ha. Hanserong ha chumi uti non lom he la. Angphar pen athe do por he. Ha. Oi penap-e. Hanserong nangvanpi tha de. Plastic along nangthap chomu. Hala nang scooty along he. Arvi tame ar-e tame nangvek dong. Nithe Hanserong avedet ti, nepei hala arning samsam Delhi bojar along jor pon-et ti. Oh, nangvanpi do de. Ha. Choklo mane chingki, chingki dorde-o lang he. Aja sita nepo kangsin ti, ne office dodam la. Chokbo. Oi to to. De ho ante, krap sapi ke hai. Oh. Oi ho. Ne arjulong phri phri, itum along ke okorjang bano olo pu, lar nangpo pu alam arjulong tiko. Okorjang kelar ha. Kosonlo okorjang le kelar theklang lo ho. Netum kelar thekthelo ko. Atim tangdet le langme langno ta okorjang lo, la pilo ho. Dokan along mimi kechonam dam, demes det ra cholar dam long kam li det le ke nang ta larno lo lake. Atim tangdet lo le. Ko. Si ningke 2G pen 5G nangkele tangrok pile. Lasi itum ta okorjang kelar nangpo tang ho. Ko. Lason le lar me er er det pulote. Ha, netum hem nepei nepo atum ta langno ulo ho, lar dam phak no mante 2G pen 5G ason. Son le lar me pute neke lar phak ikko, non ma change phak me pa he. Sitame neke larji puke ningjeje mati ko. Bang kipu alam si ningje chot ke. Bang atum ke ningje bom pati ko, paningje bom na. Sita isi a-team putang lote, kosonsi lar theklang mati ko, milumbong chipru cho, bang sita isi a-team lo. Aso le dak, bang sita isi a-team lo. Lason pulote, nepo nepei atum ta lo thek vangve he ko, ephong pen ne chance dam phak non ma. He, lake ko, lalo he nang puta. Kalang lo neke, cho bai lam thansi thanthe mati ko kiti ata. Lake la he, ipu ipei ta lo thekthe pu sitame, latum si nangkapathena pading ko. Oh, kalang. Kelar pute thilot nalo ke. Thilot chalo, kopulo, lar si un-elo. Oh. Oh. O, kohok dai siala. Komat ba ko nangtum. Parnisi malom nangtum pu kejui dam ahut helmet kipidun ne man ba ko. Ai la salam ta hedi. Dai ke kram sa hem korjang mani ko neti pila ha. Eh, nangti pilang ma? Neti pilang. Sita ko hala agari kevek puna abang ke nangti pi pen ani si dok det palima. Thira mati ko pan abang ke neta birta abang ripdun longle de. Oi, ko rong thu ke rong be rong thak chethang tang thup le nang arjudun longle pe. Ne rong dam-e ma di ahava chinidun-e la. Ais ko nang ta lahenlo hem char-um turip lo bo. Pan char-um are re mane dak pen behera si dam dam hene ta. La jodap la han an melo te an chedun pop chedun pop ri thak ko nang ta. Ahura dak pen ke rongsopi rongsopo ta tet tha. Ai ko lahai lam e nang ta chethan nang lo ti kangsam din ahut ke nang ta pe chemar dup me chat pe kachini le ke nang ta. Oh, ta ning chidok te khang yang ma latum ho. Chinidunde ti ko labangso aputhak abang ke neta. Yes, nangti pi ke pon elo. Papo nangti maku ne ke neti pi chot bo, ne korpi kali ke. Papo nang neti pi pulote bang sining dok bo. I ne si a-ongsopi. Chukhang nang ta thektha bang han papon det khang yang. Oh, ko ne ongsopi le ti ko ne ke neti pi pu chot la. Yo, nepei abang nang pulo, chini chethek pulo, tipi pulo, tipi hang, oi pulo, ne ke tipi pu hang lo, ya ta chinide lo. Hem ne dam nang hodai. Kalahai lam bek bok kham tapret kiri la. Hello. Koson lo ho? Neke dress ta kuri alo jo da. Tovar along nang kok lo. Pade nang ma gari vanji, ne ma van nangji. To, choklo. Nang vanji pulote vanno. Nang gari nangchethap longle pen la, pini nang gari nangchethapdunpo. Netum gari, nepo mo an, konat ne kedam ik to. Amatsi der hoi tahai bon pore, lasi nang gari le chevan nang long kethappo de. Oi to, nang sepi ke hai. Chonghoi lo nang dak nanglerok ke. Hem sang kanghong ingpu kali ma? Kene lo ahem ta kedo selet lo. Arja bom lo thikup lo amat. Vang bom vang bom apan nangpalerok lo jo. Chonghoi lo ante nang ke. Scooty prek dak lilo bo. Ruptalin scooty tong vanpidet noi pilo. Ruptalin scooty si vanrong lo, ne methang scooty si vanpo pulo, amat kapaphlur an cholang ho. Amat hem pen nanghang dom ser lo ne te ba, amat van longledet. Nang te dolang. Ting nang te bilo ma phe. Nangphan nangkelang ateng nang sarpi ham si ne ke nang sakleng lo bon pulo. Nephan sarpi ham pa, scooty chepondepo ne ke hem ayam rong le ma. Ho ho, cholo lahai lam ke. Nang ma kevek pon nai, ne ma kevek pon nai. Kejui dam aphan dam na. Nang vek pon ho, ne kevek ke chelon le sipo.